Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Mukarramun, dâ' sadhâjâ para alim ulama, khususèpon Al-Mukarram Kyai Haji Marzuki, jhughân dâ' sadhâjâ para rabu, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namong ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ para rabu. Komalancang kalèlan nyabis pamator, bit asmaèpon tarètan wari sana' korabhâ. Bhâdhân kaulâ kapakon kaangghuy tor-mator, pamator bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto sacara singkat. Namong, è sabellunèpon pamator bhâdhân kaulâ èatorraghi, kèrana langkong parjhughâèpon pamator, ngèrèng padâ areng-sareng ngonjhungghâghi pojhâ kalabân pojhâ sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah. Sè ka'dimma, bhâdhân kaulâ è bâkto arè mangkèn kèngèng aghin-pangghin salèra. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto kèngèng ridho dâri Allah, dhâddhi kasamporna'an è dhunnya kantos dâ' ka alam akhèr. Sapèsan ator, bhâdhân kaulâ nyampèyaghi mator sakalangkong. Utamaèpon dâ' ka Kepala KUA Kecamatan Rubaru, sè mawakili èngghi ka'dinto Kyai Haji Marzuki, sè ampon manèka otabâna majhudhu dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ. Saèngghâ è sa'at arè mangkèn, parkabinan kalampan kalabân samporna. Namong bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dâri bhisanèpon ajunan, ta' mangghi kaangghuy èbâlessaghi, malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala parèngnga bâlessan sè lebbi rajâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè kapèng duwâ', bhâdhân kaulâ nyampèyaghi mator sakalangkong jhughân dâ' sadhâjâ bhisan è ka'dinto, utamaèpon sè mawakili bhâdhân kaulâ sanget bhunga kaangghuy alèngghi neng è tempat ka'dinto. Èngghi ka'dinto è bhâdhân kaulâ sasarengngan èsambut dâlem kabâdâ'ân samporna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè kapèng tello', bhâdhân kaulâ asokkor, alhamdulillah, ngabidhi mèjhil dâri Dhisa Bâtes kantos tandhuk dâ' ka'dinto tempat. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ta' mangghi aral tor rèntangan saèngghâ tandhuk dâ' ka'dinto tempat è dâlem kabâdâ'ân samporna. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dâri bhisanèpon para ajunan. Bhâdhân kaulâ anyo'ona ma'ap tor sapora atas katerlambatan. Bhâdhân kaulâ sasarengan anyo'ona sapora sè sobung bângkèttèpon atas katerlambatanèpon. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ è sa'at arè mangkèn ampon dâ'-padâ bâktoèpon kaangghuy massra'aghi ana' bhâdhân kaulâ, èngghi ka'dinto kalabân ocapan Bismillahirrahmanirrahim. Bhâdhân kaulâ massra'aghi Muhammad Nur, aghulu' bungkol akadhi bâluluk sè ampon ta' èkennèng roktè, namong malar moghâ bâdâ'â karèna nyèyorèpon bisa èsèngghâna è parot, jhughân bisa èkennèng ghâbây patè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, jhughân bhâdhân kaulâ anyo'on dhukungan du'a utamaèpon dâ' sadhâjâ para ulama, jhughân dâ' sadhâjâ para seppo. Malar moghâ na'-kana' sè dhâduwâ ka'dinto kaparèngnga jhudhu bârâs, jhudhu bâris, ca'èpon orèng seppo kona, rampa' naong bâringèn korong sampè' atongket roman. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, jhughân karana na'-kana' ka'dinto èbhârâddhâghi kembhâng ghâddhing, jhughân kembhâng malatè sè salaghi' buru metthèk dâri tangkaina, saèngghâna è sa'at arè mangkèn bisa ètalè'è kalabân bennang sottra sè potè, saèngghâna bisa èkennèng èkoca'aghi dhu remmek. Malar moghâ dhu remmek ka'dinto dhâddhi ro'omah dâ' ka bhâlâ tangghâ è ka'dinto kong-langkong dâ' ka orèng seppo sè dhâduwâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, saterrossèpon bhâdhân kaulâ anyo'ona èdhi kaangghuy alastarèyaghi alat rumah tangga sanaos saderhana. Karna bhâdhân kaulâ ka'dinto èbhârâddhâghi sampèr sè ampon laju, èangghuy ampon arsa ta' adhu, èsebbit arsa tadâ' monyèna, èobbhâr ampon arsa tadâ' abuna. Jhughân sadhâjâ kakorangan, kasala'an, kalopodhân, bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dâri bhisan lakè' anyo'ona sapora sè sobung bângkèttèpon. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ jhughân massra'aghi sè èbhâkta kalabân kaom èbhu. Ca'èpon orèng bâtes, sajhujjhu' jhâ' kopalang, sakeppel malar moghâ ta' dhâddhiyâ rarasan. Jhughân atas kakorangan tor kalopodhân sadhâjâna anyo'ona sapora. Para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, saèngghâna bâdâ pamator sè arassa ghârrâ malar moghâ dhâddhiyâ pèkolan. Manabi pamator bhâdhân kaulâ arassa lemmes, malar moghâ dhâddhiyâ tatalèn. Saka'dinto pamator sè kèng-bingkèng, Indonesia ampon merdeka, sakèng sayang salaghi' bâdâ moneter. Serrèna sè abhisan è arè mangkèn ampon padâ tekka, dâ' bingkèng dâri mangkèn ngèrèng padâ kèr-mèkkèr. Korang langkongnga bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, diakhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahil khaliqil akbar, wa huwa hirzu mani'un mimma akhafu wa akhdar. La qudrata li makhluqin ma'a qudratil khaliq. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tibbi qulubina Muhammadinil qail, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa ala alihi wa ashabihil kiram, إلى يوم الزحام، أما بعد. مشايخنا الأفاضل المكرمون والمحترمون، para alim, para ulama, الذي سمعنا وأطعنا، ونخص بذكر حضرة المكرم Kiai Haji Marzuki sè abdhina ta'ati jhughân ta'dhimi, jhughânan salèrana sè molja Kiai Abdul Hamid, Khadimil Ma'had Sabilun Najah, sè abdhina jhughân molja'aghi tor ta'ati, tor sadhâjâna para alim ulama sè ampon sami-sami alèngghi è ka'dinto tempat, armaga'èpon cokop bânnya' para alim ulama sè rabu pagi mangkèn. Dhâri ka'dinto abdhina ta' bhâdhi nyebbhut asmaèpon tong-sèttonga, namong ta' ngorangè rasa hormat jhughân ta'dhim abdhina dâ' sadhâjâna para alim ulama sè ampon alèngghi è tempat ka'dinto. Jhughânan salèrana sè molja, Kepala KUA Kecamatan Rubaru, sè jhughânan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salèrana sè molja, Kepala Desa Pakondhâng, Bapak Rianto beserta aparatèpon, sè kalonta tatak bijaksana, naghâ maghâr sarè'èpon, sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Para undangan, bhiniseppo jhughânan para seppo sè samè molja, tor jhughânan para anom sè patot parjhughâ, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong parjhughâèpon, kèrana sobung ator jhughân pamator. Sè langkong asrènan parjhughâ, salaènèpon ngèrèng, mènangka hamba'èpon Allah, sami-samiyâ ngonjhughâghi pojhâ tor pojhi syukur dâ' ka hadirat Ilahi Rabbi sè ka'dimma è sa'at pagi mangkèn. Ka sadhâjâna kèngèng limpahan rahmah, taufik hidayah tor maunahèpon. Kong-langkong mempelai berdua, èngghi ka'dinto Muhammad Nur sareng Sofwatur Rahmah, sè ampon èlastarèyaghi akdun nikahèpon ghi' bhuru ka'dinto, mandhâr moghâ dhâddhiyâ akdun nikah sè mubarakah fid dini wad dunya wal akhirah. Dhâddhiyâ pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, arontonga pangèsto, arèntènga tarèsna, dhunnya kantos alam akhèratèpon kalabân ridhoèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawatullah wa salamuhu kaatora dâ' ka baginda junjungan jhughân sanjungan Nabi kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau mènangka revolusi Islam sè ampon berhasil berjuang kaangghuy merubah zaman minadz-dzulumat ilan nur, dhâri zaman sè sanget petteng kalabân pettengnga kabudhuwân, lojhu dâ' ka alam sè sèrdhâng paddhâng saèngghâna lodhâng sadhâjâ pangghâliyân kalabân bâdâèpon dinul Islam sè èbhâkta sareng ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamaso' è dhâlemmèpon èngghi ka'dinto resepsi pernikahan Ananda Muhammad Nur sareng Sufwatur Rahmah, mandhâr moghâ kènga barokah syafa'ah dhâri ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat undangan, kong-langkong para alim ulama, jhughânan sombongan bhisan sè dhâri pihak bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Dhisa Bâtes sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèlèktèghi jhâjhârbâ'ân dhâdhâbun sè ampon èjhârbâ'âghi sareng salèrana pimpinan rombongan, èngghi ka'dinto mantan Kades Bâtes Bapak Zidun beserta rombonganèpon, sè ka'dimma dhâbuèpon lemma' manis langkong manis dhâri maddhu, okaraèpon alos tor lembu' langkong lembu' dhâri sottra. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ atas nama bhisan binè' è ka'dinto sakalowarga, èngghi ka'dinto Al Ustadz Ayub, S.Pd.I., otabâèpon Bapa' Rianto sakalowarga, bânnya' ngatorraghi mator saèbu sakalangkong atas rabuèpon sadhâjâ para rabu, kong-langkong para alim ulama sè ka'dimma ajunan sè ampon sami-sami nyambhâdhâni dâ' ka pamondhut otabâ undanganèpon tarètan Rianto sakalowarga. Dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ ta' ghâdhuwân bâbâles, mandhâr moghâ ajunan Allah sè aparènga bâlessan sè langkong-langkong. Hadirin hadirat, kong-langkong sadhâjâ rombongan sè dhâri bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri bâtes. Mètorot dhâbu sè kapèsan, èngghi ka'dinto salèrana kaangghuy nandhubâghi salam hormat, salam ta'dhim dhâri salèrana bhisan lakè', Bapa' Sopa' Wari sakalowarga, mongghu bhisan binè' ka'dinto. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dhâri bhisan binè' ampon narèma salamèpon kalabân ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto jhughân bhisan è ka'dinto èsèngghâna Bapa' Rianto sakalowarga ngabidhi mosawara, ngabidhi parembhâghân resepsi pernikahan sè èlastarèyaghi bâgi mangkèn, mungkin bânnya' kasala'an, kakalèrowan, kong-langkong kacangkolangan mongghu bhisan lakè' sana' bhârâjâ. Dhâri ka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèlèpon ta' langkong anyo'ona sapora, anyo'ona ma'ap sè sobung bâtessèpon. Hadirin hadirat, kong-langkong para alim ulama sè abdhina amolja'aghi, dhâdhâbun sè kapèng duwâ' dhâri salèrana pimpinan ghi' ka'dinto kaangghuy nyabisaghi sekaligus massra'aghi pottra mantan lakè' èngghi ka'dinto Muhammad Nur. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ atas nama bâkkèl bhisan binè' ampon narèma kalabân ucapan alhamdulillahirabbil alamin, èngghi ka'dinto ana' Muhammad Nur ampon ètarèma kalabân jumambhâr pangghâliyân. Hadirin hadirat, kong-langkong sadhâjâ rombongan sè dhâri pihak bhisan lakè', mènorot dhâri jhâjhârbâ'ân dhâbu sè kapèng tello', èngghi ka'dinto salèrana kaangghuy nyabisaghi tor jhughân massra'aghi alat-alat rumah tangga, aropa'aghi asta pangèsto, bhâbhâktan sè ampon èbhâkta sadhâjâ rombongan saè kaom bapa' jhughânan kaom èbhu. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ jhughân atas nama bhisan binè' sana' bhârâjâ, ampon narèma kalabân tanang duwâ', èjhunjhung ka attas bun-embunan, èbhuntel è dhâlem atè. Mandhâr moghâ sadhâjâ kabhunga'an kajembhârân aropa'aghi paparèng dhâri bhisan lakè' ka'dinto andhâddhiyâghi wasilah, andhâddhiyâghi sabâb-mosabâb kaangghuy kajumambhârân kasamporna'anèpon pottra sè duwâ' ka'dinto. Sèstona ca'èpon Bapa' Ayub otabâna Bapa' Rianto, ghellâ' ato'-koto' ka dhân kaulâ, mellè polotan mè' ka paberrasan, ka pakong mellè ambi'. Sèstona masalah bhâbhâktan ka'dinto nomer 16, sè nomer sèttong, poko' sè nomer sèttong panèka bisa aghuli. Mandhâr moghâ kalabân ridhoèpon Allah, jhughânan barokah du'a dhâri sadhâjâ para alim ulama, para undangan, mandhâr moghâ dhâddhiyâ kasamporna'an dhunnya akhèrat. Mènangka pongkasan pamator, bhâdhân kaulâ mènangka bhisan binè' sè ka'dimma salèrana ajunan sadhâjâ, kong-langkong para alim ulama jhughânan rombongan bhisan sè dhâri bhisan lakè' ka'dinto alongghu neng è tempat sè sanget sempet, saèngghâna ket-nyelket. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ ta' langkong anyo'ona ma'ap, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora sè sobung okoranèpon. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.